Oro ang ekjon candidate, o kendroni. Ha, oro hapmani bo ekjon security person, bo oro ano, oro ko, mane insult khaina naio je bo sao je oro hap manglak, 2 minute bar tong manglak. Abo ani odhikar oro 3.5 ghonta Thakurpara school o oro bai bo khaimani, ha? हम आपके इंसल्ट नहीं कर रहे सर, हम आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं। क्या रिक्वेस्ट कर रहा है? नहीं, नहीं। आप बोला है यहाँ पे 2 मिनट, आप लोगों को रिक्वेस्ट किया कि जाइए, 2 मिनट जाइए आप। आप हमारी बात सुने रहो, हमारी सुना है। हम लोग ये बोले कि आप गलत वोटरों को प्रभावित कर रहे हैं ये। आप बिल्कुल लीजिए आप। ऐसा कुछ नहीं है। सर, प्लीज, मेरी बात सुनिए। ये आपको जाने दिया गया अंदर। प्लीज सर, मेरी बात तो सुनिए। आपको नाम हम कंप्लेन करना पड़ेगा, आरो का। सर, मेरी बात तो सुनिए, please. Ang mobile to lang, aro no phone khaina aro phaiding sanai. बिल्कुल, बिल्कुल। हमारे को हमारे को ये सब इंस्ट्रक्शन मिला था कि मतलब यहाँ जो भी आएंगे, मतलब 2 मिनट अंदर रहेंगे। जब पोलिंग चल रहा होगा ना, तो 2 मिनट अंदर। किस लिए दिया? सब हम मानते हैं, आपकी बात मानते हैं। किस लिए दिए हैं? कार को भी हमारे पास है ना। सर, हम आपको तो वो नहीं कर रहे ना। हम सब जगह में घूम के आए हैं, वो जगह में कोई कंप्लेन नहीं है फोर्स के साथ पास में। ऐसे नहीं करना। हम आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं सर, हम आपसे वो नहीं कर रहे। हम फिर आएंगे और दो बार आएंगे। नहीं, नहीं, मना नहीं कर रहा ना। हम मना नहीं कर रहे ना आपको, आपको मना थोड़ा कर रहे हैं। आपका कंस्टिट्यूएंसी है, आप यहाँ के मालिक हैं। वोटर है ना, उसको थोड़ा सा डिस्टर्बेंस हो रहा है उससे। नहीं। Hussain Mir. Hussain Mir, ठीक। Na, abo to sana. Kintu security bara amtwi khaikhe to bo wngkha lak ble. Ediba, tin bar chwng vote rina odhikar chwng ma rinai no. Odhikar tamo nosto wngkha, tamo khe chwng ma sinai. 3.5 ghonta late khe borok vote rina phaikhe borok biringnai ble. Oboisoi biringnai. Khe bare bar, bare bar voting machine to se kharap wngna kok ya ble. Ekdang mano to, duita tongna kok ya. Somoi to aswk 3.5 ghonta late khaina kok ya. Je aswk je public rokno je bo jehetu bini kok sitra bai kok sawi tongmani eba daborok mani, aborok khe norok nukya de? Abo abini bo nuk tong le thasing no. Te kok je o jaga ni jehetu public rok jehetu jolijagwi tongmani ba bono yasi soi tongmani khe abono twi norok kunu mungsa yapri senani moto nongthani kunu tore tong kerong raida o. Bono ma sanai ta abo hai khe ta khaidi. Abo twi sai ri ta. Abo twi sai ri. Taka ja kok ano baro kok sai tongmani. Masa romwi uro twi ri phai jano. Nang saka norok. Candidate hama se phurujagwi no phaina bole. Je da phaiba boro oro. Apni song nai nang bole. Ang hoito swrwng phaina bole boro. Bo ragging se khainani pala. Ragging khaina pala. Jinis tamo tamo ya bo siya da ba. Eka boro boro bir khaina kok. Omono jwng kisa sana nang sa. Chini tangwi no songa tangwi no khe jwng thana thangnani kotor kotor le sa. Vote dinai rok abo phainai no time to time phainai no. 10:30 baji tongkha, 11ta, 7ta se vote surungna kok se. 3.5 ghonta late. 3.5 ghonta late khe ba 350 jon ba borok nai ni bole o jaga. Ha, obo late ni karone ang bo sir no bar bar phone khai. Borok khaikhe ang bai gun ko ai ang complain. Abo tam bepar.